Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di Tamring Channel terheboh dan terkeren sekampung Boto Manai. Jadi kesempatan kali ini saya akan unboxing kembali kotak hadiah. Yang kotak hadiahnya itu seperti ini guys. Yang isi dalam satu pak ini ada 10 box hadiah. Jadi harganya 18.000 dan saya beli di pasar tadi. Jadi tidak berlama-lama lagi, saya akan buka dan melihat apa-apa saja isi dari box hadiah ini. Oke guys, kita mulai saja membuka ini. Ya, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kotak hadiah. Kita mulai box pertama. Animasinya Hello Kitty guys. Jadi pada tulisan di box hadiah ini terdapat kata-kata yang bertuliskan berhadiah Galaxy Tab, iPhone PSP, PlayStation dan lain-lain. Apakah benar hadiahnya seperti itu guys? Jadi kita mulai saja membuka kotak hadiah ini. Jadi tampilan dari kotak hadiah ini cukup menarik guys dan penuh dengan corak-corak dan gambar-gambar guys. Jadi hadiah kotak pertama ini adalah 50.000 guys. Yeah. 50.000 asli guys. Ini guys, box pertama 50.000 asli guys hadiahnya. Guys, 50.000. Alhamdulillah. Kemudian hadiahnya ada berikutnya itu ada miniatur tentara-tentaraan, kemudian miniatur seperti ini guys, dan motor-motoran. Kemudian ada hadiah plusnya yaitu coki-coki seperti ini guys. Alhamdulillah beruntung sekali dapat 50.000 guys, 50.000 asli. Kembali modal. Next, hadiah berikutnya atau box berikutnya kita akan unboxing seperti ini guys tampilannya. Guys, kita buka hadiahnya guys. Hadiahnya double guys. Ini seperti ini guys, kaca pembesar. Ini guys, kaca pembesarnya warna orange, ada 2 guys. Dan hadiah tambahan yaitu coki-coki, coklat pasta guys ya. Next ke box berikutnya. Ini guys, langsung saja kita buka. Semoga uang lagi guys. Ini guys, gunting dan penggaris. Ini guys tampilannya guys, hadiahnya. Kemudian ada hadiah tambahan yaitu pasta coklat. Ini guys hadiahnya ya. Next ke box keempat. Ini guys, kita buka. Saja kita buka guys. Ada pistolan tembak-tembak, pistol mini ya guys. Ini guys. Kemudian ada hadiah tambahan lagi, coki-coki. Jadi sudah ada 4 coki-coki. Kemudian lanjut ke box berikutnya. Box kelima. Kita buka guys. Ada hadiah apa? Kita dapat hadiah spesial lagi guys, yaitu berupa kalung emas 24 karat guys. Kalung emasnya seperti ini guys. Sekitar 5 gram
Seperti ini guys. Kalau emas, alhamdulillah dapat uang 50.000. Dan kalung emas. Dan hadiah tambahan berupa coki-coki seperti ini guys. Lanjut ke box berikutnya, box ke berapa ini? Ke 6. Kita buka guys. Semoga isinya uang lagi guys, karena hadiah itu adalah hadiah yang pasti kita tunggu-tunggu guys. Dapat ini miniatur atau apakah ini guys, yang seperti ini. Dan tambahan hadiah lagi 2.000 rupiah. Ada lagi 2.000 rupiah. Dan coki-coki biasa guys. Jadi kita dapat lagi 4.000 rupiah dalam satu box itu guys. Jadi sudah 54.000 rupiah. Dan hadiah ini tadi kalung emas 24 karat dan seberat 5 gram ini guys. Jadi sudah 54.000 kita dapat. Jadi hadiahnya itu seperti ini guys. Di tengahnya ada beberapa kelereng yang kecil dan di belakangnya bisa kita beli saja. Ini guys. Keras nah? Ya, begitulah guys. Next ke box ke-7. Kita buka. Jadi perekatnya itu berupa plaster atau selotip bening guys, antara dua sisi atas bawah. Jadi hadiah berikutnya itu berupa seperti ini guys, dengan gasing yang ditarik-tarik seperti itu guys. Jadi bentuknya seperti ini guys, warna hijau. Dan hadiah tambahannya berupa coki-coki lagi. Jadi coki-cokinya sudah banyak guys, sudah ada 7. Next ke box berikutnya, tuh box ke berapa nih? 8. Alhamdulillah sekali untuk kali ini kita unboxingnya sudah rekor. Untuk unboxing saya itu sudah dapat 54.000 hadiah guys. Kita akan ada coki-coki lagi dia tambahnya. Dan wow, ada jam tangan lagi guys, jam tangan anak-anak yang warna pink ini ya guys, bukan warna ungu, warna pink. Jadi jam tangan ini bahannya itu kayak plastik saja ya guys, dan ada animasi di tengahnya itu guys, seperti ini. Next ke box berikutnya, kita buka dulu selotipnya. Kemudian apa hadiahnya guys? Nah ini apa nih guys? Sepertinya stiker. Oh, ada lagi guys, 2.000 uang asli ya guys. Ini uang baru dan uang asli, masih rasa uang bukan rasa ikan. Baco. Jadi hadiahnya ini ada 4 lembar stiker atau tato ya guys, seperti ini guys. Banyak ya. Ada 1 lembar yang gambarnya itu burung elang seperti ini guys. Kemudian ini sama burung elang dan gambar-gambar lainnya. Oh sama semua ya guys. Ya sama semua. Gambarnya sama semua guys. Kita dapat 4 lembar dan 2.000. Kemudian hadiah tambahannya adalah coki-coki. Jadi hadiah uang yang kita sudah kumpulkan sudah 56.000 rupiah tunai. Dan rasanya masih rasa uang dan bukan rasa ikan. Lanjut lagi guys, kita akan unboxing kotak hadiah terakhir kita. Semoga hadiahnya menakjubkan. Jadi unboxing kali ini kita hoki sekali ya guys, karena sudah mendapatkan hadiah uang tunai sebesar 56.000 dan
box pertama tadi kita buka itu langsung 50.000 guys. Jadi ini bukan settingan ya guys. Apa hadiahnya? Oh seperti ini guys, hadiahnya baling-baling. Ini guys, baling-baling. Baling-balingnya warna pink dan pegangannya itu ada warna kuning dan warna hijau. Oke guys, dan ada hadiah tambahannya itu berupa coki-coki. Jadi ya itulah hasil dari unboxing kita guys. Unboxing kali ini cukup memuaskan karena hadiahnya ada berupa uang tunai yang nominalnya ada Rp50.000, Rp2.000 sebanyak 3 lembar, dan jumlahnya semua adalah Rp56.000. Dan hadiah besar kedua yaitu emas 24 karat seberat 5 gram. Jadi ada beberapa hadiah-hadiah yang kita dapatkan itu berupa ini jam tangan, motor-motoran dan miniatur, kemudian ada juga stiker. Jadi inilah hasil unboxing kita yang cukup memuaskan bagi saya karena unboxing kali ini hadiahnya sangat memuaskan sekali karena ada 56.000 dan emas 24 karat seberat 5 gram dan coki-coki ada 10. Baik guys, jadi apabila teman-teman menyukai video ini jangan lupa di like, di komen, dan subscribe, dan share ke seluruh media sosial teman-teman. Dan saya ucapkan banyak terima kasih untuk menyaksikan video ini sampai akhir. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.